Nasa labas daw si Pat. Bukas daw. Try mo. Sige na. Comes niya na. Protect Try mo D. lang. Masaya naman dyan eh. Hindi. Wala ako. Protect D ka ba? Sagot. Kaya piling mo. Hindi, Wala ka sa mode? Wala ka sa mode. Sana all. Ano, game na, G? Ano yan? May nitulo ko. Ay, tulo mo? Oh, okay. Napasok lata ya. Ano lata? Lata! City. Gawang nga, ba't ganun? Oh, wait. Macro. Maliit lang macro ko, di ko na ayos ah. Tara, pamid, tara, tulak. Ready, 1. 1. Up. 2. Up, cancel tol. Cancel yan, pre. Hindi, cancel pa yan. Bus yan, pre. Bus. Yung kaila tol. Likod Okay. din. Likod din. Likod ng MP, likod ng MP. Paling agad. Pa-cancel yan, pre, oh. Huwag yung takbuhan. Palingan nyo lang. Yan, takbuhan nyo kasi unti lang yan eh. Pasok lata na matay. Okay, pasok lata na matay. Dali, pasok lata agad. Balik lata yan, balik lata. Yeah, balik lata, dali. Mababs tayo. Okay, balik lata. All eyes on you, ha. Sige, patayin nyo muna to. Patayin nyo na, hita ulit. Tara, Mako. Preso nyo. Tara pa mid, right side to, right tayo. Okay, yan, right tayo. Brad. Ikutin muna natin yan. Wala kayo. Panok tayo, angat tayo, panok. Kaya, angat. Nasaan yung iba? Clear no. Atras ka. Wala kang MH, boss. Clear. Saan ka ba, Nok? Nasa Nok ka? Yung dami ko. Pushing Ayun na. SG. Nandito na, likod. Sige, ubus yan to. Tulak nyo na. Sige, tulak pal. Ubus tayo. Pasok ka na. Ano ba to? Bus? Tama, bus. Sige, pasok bus yan. Sige, pasok. Sige, pasok bus. Dali, pasok bus. Tingin pa generator ya. Kaliwa. Tara, 3, 2, 1, tara, tulak tayo. Uy, tabulan to. Tulat mo naman, kung ganun. Uy, pasok na! Ba't tayo yung tumulak? Ilan lang yan? 1, 2, 3, 4, ah! Ba't tayo nyo itulak? Kawawa sa inyo, boss. Ang ina mo nag-miss. Baguhin nyo yan, uy. Ganda niyan. Uy sa inyo. Dali, sa tagad. Sige, wait lang. Tama ka. Kamid ya. Saglit lang. Oy, Palimit Mike. na ako, boss. Boss, palimit ako. Pating. Hindi, hydro, tol. Tingin na hydro. Wala. Sorry, Tara, patis tayo. Thermal. Sige pa, thermal tayo. Rewa. Wala yung MP ah. Di ko na nakita yung MP ah. Wala oh. Ito, patayin nyo to. HTTPS. Okay, Torre muna. Reso nyo, yeah. Likod ah. Yeah. Sila Winter ah. Reso nyo nga si Lolo. Ito, Reso nyo si Lolo. billboard. Right side tol. Tara, pa billboard. Tara, tulak. Uy. Galaw agad. Tara. Ready, 1. Sige. Walang gagawin yan. Tangina mo. Papatay pa yun. Inang puro miss. Pasok billboard. Balik tol. Huwag nyo nabulin. Ang hilig nyo humabol. Kumanainis kayo. Tali nyo si Pain. Alibit ako. Tara. Take it 1. Tara, pamita. Pamit. Ito na oh. Ito na. Malilikuan to. Tayo nyo ni Kyla. Pamit. Galaw agad. Uy. Tara. Panok. Ayun o, patayin nyo yung dalawa. Clear. Atras ka. 1. Up. Maaking isa. Huwag ka mag-knock. Ano na-cancel ko? Tingin likod. Palikod. likod, Tara. Ready, 1. Up. Ina mo lang damage yun yun. Okay pala. Ano mo? Tulak nyo left side. Yung mga nasa right side, left side. Palit. Kaya pala tumulala ka doon, gago. Oh, walang damage. Ewan ko ba, nasa harapan ko, walang damage eh. Pasok, bas. F7. Okay, pasok, bas. 3, 2, 1, tara, tulak tayo pamilya. Tulak nyo na. Right side tala, pa right side, comboin mo, boss. Barcode, likod. Okay, cancel yan. Barcode. Pasok DB. Pakita ko nga to si Boss Wawa. DB namatay. Hindi mo sumawa si pusa yan.
Likod, left side lang, left side, ready, one. Uy, puro FS lang nasa harapan yan, pre. Sabi ko sa inyo, na-cancel na yan, pre. Wala tayong taga dito. Uy. Wala din taga Jenny. Ako na pulis kay ano. Hindi, lugi tayo. Puro Okay, sorti pasok ba? agad ng bus. Okay, pasok ng bus, may ipit. Dali. Tulak nyo right, tulak nyo mid. Tulak nyo mid, ready, one. Itabol na yan, oh. Gago. Pinuno, oh. Ibusin nyo. Likod pa. Nice do. Hindi ako, Nok. Sige, makro lang, tal. Pasok ng bus naman tayo, tal. Pasok ng bus. Balik Rewok. ng bus, tol. Balik ng bus. Pabing nga rin ako, yan. Tara, 3, 2, 1, drop. Tara, pa-Dragon Ball, makro. Okay, lower SG tayo. Lower SG, ready, 1. Up, naunahan niya, pre. Puta, guhit, to. Tulak nyo lang yan. May FS naman kayo sa likod, yung winter, pre. Huwag nyo na pa-skillin. Wasa ka mga kabungi. Likod pa to, lang yung chi. Aresu. Okay, low SG lang. Pasok DB na matay. Kill nyo. DB na matay, pumasok na MP. Tara, makro. Sundan nyo na yung MP. Sige, konti lang yan. Sundan nyo na, lapitan nyo na. Ready, 1. Up. Up, nakatulala lang yan, pre. Oh, puta, ubus to. Okay, ubus yan. Ubusin nyo. Okay, tama na habol. Nook side lang tayo, nook side lang. Ang ina Nook side na lang. Balik mo na, pasok bus na matay. Bill. Okay, pasok bus na matay, ya. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Follow SC tayo. Okay, going low SC tayo. Tinok ah. Dito. Okay. Nook. Going mid. Wag nyo, nabulin yan. Saan na yun? Tara, makro. Nasa nook ata. Tara. Wala no. Wala? Okay. Hydro tayo. Ikot lang. Nandito lang naman sa mid yan. TH. Sige. Tama Tara, na. pa TH. Eto, nandito nga sa TH. Tara. Dikit control. So, ayun. Ready lang. Pero walang tao. Taxi. Okay, sorry lang muna. Lapit lang. Ito SG sa may ano, billboard. Taxi. Billboard SG. Tara, makro. Gawing ito, papunta na sa amin. Saan na? Sa may ano. Lumaki yata. Aray Diba? ko, ayan na, nalur ko na. Galing ako lulubak. Saan yun? Ito, TN. Ito, TN. Ito raw. Ayun na, pasok ko. Patayin nyo. Ano mo, mag-isa ka lang dito. Papasok yan. Tara, ready, 1. Up. 2. Up, pasago. Bahala ka na dyan, Kate. May billboard. Sige, ubusin Okay, nyo. NG. Billboard. Pasok billboard na matay. Okay, pasok billboard. Boss ko. Okay, pasok billboard. Balik billboard ya. Pag tapos na. Pag wala nang kalaban, pag tumakbo lang. Pag di na kaya bulin, balik kay billboard ya. Reset tayo. Dali. Ito, sila Winter ha. Galing TN ha. Ready. Set agad. Ready, 1. Katin nyo na. Ready, 1. Up, kinat na to. Pag ganyan, katin nyo na, tol. Okay, makro na, tol. Huwag nyo na sundan yung archer na isa, tol. Dili. Ano lang, low MP lang. Ito na SG, galing ano, billboard, ready, 1. Up, basag yan, tol. Okay, kain yan, tol. Kain yan. Mali, ginawa nila. Okay. Likod pa, tol. Meron pang buhay sila, Winter. Likod, tol. MP, paling agad likod. Huwag tayo pumasok dyan. Ready, 1. Up, nakansela sa unahan yan, pre. Rampa G na to, tol. Putang ina mo. Mamamatay pa ako sa'yo. Hype ka. Pasok billboard na matay, ha. Pasok billboard. Okay, pasok billboard. Okay, pasok billboard, ya. Okay, pasit lang. Salin nyo na to. Sino to? IXL. Salin nyo na to. Kaya na. Pag ano, boss, F8 kayo, boss. Tapos tanapin nyo PL nyo. Okay na lahat, tol. Ito, pababa ulit. Pababa. Ito, gago. Naligaw, oh. Kinakatin. Tara. Lolotek una ka. Akit tayo. Lolotek una ka. Okay, akitin mo. Okay, akit nyo. Akit. Bang! Woy! Putang grabe yung slide! Putang MP base! Kontado! Baba kayo, tol, pagtapos nyo na. Busin nyo na, tol. Pagkaubos, baba kayo, pasok billboard na matay. Mga boss. Baba kayo dito. Billboard, doy. Sa likod nyo, baba kayo. Baba kayo, boss, baba kayo. Tingnan mo, Paksa. Alam mo, Okay, baba. Hindi mo na ako binigay. Direct ako na. Ayun na yung MP, ha? Lolotek, una. Okay, Geno sa mukha. Putang ina mo, ano yun? Ba't nag-i-slide? Okay,
Angat! Angatin nyo! Angat. Tingin sa SG, ah. Macro lang. Bagong pasok lang yan. Pwede patayin si Pinuno. 3, 2, 1. Kill. Ito. Trade mo. Reso nyo. Nakatrade yun, nakatrade. Nakatrade sa akin. Ito na yan. Baba na! Baba na! Game 2. Uno. Walang mamamatay sa pamilyang ito. Likod, MP. Pushing. Tempest to. Tangin ng Tempest, tusok na daw, nakagalaw. Okay, pasok. Billboard. Okay, pasok ng billboard. Boy pa. Dali, pasok agad. Gago, namatay pa. Right side, ha. Yung winter, dumidikit. Tutulak ha. Ready. Yan na, tumutulak na. Ready, 1. Up. Okay, bitaw. Okay, basag yan. Nice one. Ito po yung ay. Wag niyo nabulin yan, tol, pag dinaan. Okay, pasok billboard na matay. Antayin. Billboard. Pasok po. Maso pa ako na mag-BA ah. Babs ka. Match. Okay na? Tara, 3, 2, 1, tara, tayo pamil. Macro. Tingin macro yan. Uy, ano yun? Center, next play. Sa center sila, tara. Ayun o. Okay, natin. Dikit to. Pag, ganda ng ano mo dun, Lolo, tek ha. Gusto ko sa'yo, Lolo. Pidaya. Ng friends ko. Pideya. Pang, mas kapatid pa rin. Pangin, mamatay ako. Gago na yung slow ako. Patay lahat. Likod MP. Kiss mo na. Pwede kami mag... Yeah, base mo na, apak dyan. Tara, pasok dyan. Okay, pasok dyan agad, tal. Pasok dyan. Kita nyo na. Kapida. Huwag na, hindi tayo dyan dadaan. Macro. 3, 2, 1, tara, macro. Hindi tayo dadaan. Macro. Tara. Pusa, rewalk, pusa. Ito, oh. Dali, malilikuran. Dali. Lolotek, comboy mo nga. Pusa dito, pusa! Okay, walang mic yan. Okay, walang mic yan. Naunahan si Lolotek. Utang na unahan. Nakabato ako. Eh na, yung MP, putang ina mo. Okay, ubus pa. Gagi MP pa, right side. Padagdag sa right side, nice one. Pasok DB namatay. Pasok DB. DB, pasok DB namatay, tol. Balik kay DB ah. Yung mga umakit dyan, baba na. Sila winter sa likod ah. Sana, yung mga umakit dyan. Baba kayo dyan. Alright, tara tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, tulak tayo pamid. Okay, tulak tayo pamid ya. Makapal pa naman yung tore. Ito. Okay, follow MP tayo. Pa DB, going DB. Tayo na. Tara, macro. Ulo. Ito na MP. SG, tara, ready, 1. Up na unahan yan, pre. Unahan yan, uy, gagi. Nasa unahan kami, cancel yan, pre. Okay, balag. Ubus pa. Ubus. Pasok DB, namatay. Putang ina mo na, res. Okay, DB tol, DB. Okay, mga boy, dikit agad dito. Ready. Dito ah. Saan yan? Tama, macro. Dito. Okay, patiin tayo. Yan yan. Follow MP. Likod MP ah. Likod MP. Okay, paling likod. Tingin likod. Tara, balik tayo. Ayun oh. Slow. Nakabuhi. Nice slow yan tol ha. Mamatay na yan si Pinuno. Ayaw tirahin no. SG likod muna. SG pa baba. Galing tulay. Ang ina mo. Ubus yan. Hindi ako nakatingin ako sa mid. Ubus yan pre. Kung ina mo, walang damage siyang pota. Tong ina, na-cancel ako. Boss ko, seta mo si Pax. Grabe Ubus yung pa yan wow. pre, palag pa. Gagawin nga. Pasok DB namatay. DB agad, DB. Balik DB tol. Dali, para masetang kayo. Balik DB. First one, Kenji. He's doing it. Tara, balik DB. Bostek City, Bostek. Ang hirap. Tara, Nagsisiti macro. ako. Balik tayo. Tore muna tayo. Tore muna. Bawas muna tayo sa tore. Okay, habang inaantay natin, nag-RG pa yung kalaban eh. Wait, Tore kayo dito eh. Habang nag-RG pa yung kalaban. MP, Baka lang, isang party na tayo dito, Tore. MP, magagaling TN. MP, magagaling TN. Kaya, Tore to yan. DB na. Sorry, DB but DB ah. DB1, MP. DB1, MP.
commander, oh. Tapos yung, ano, Command member yan. nandun, oh. Scouter, ano ba? Ito, MP Lahat na. ng command yan. Tori daw. MP na sa DB1, MP na sa DB1. Ayun na, pushing na sa DB2. Then, basta kasi kayo. Mid, galing DB. Mid, MP pala. DB daw, DB, paling DB agad, oh. Paling DB, galaw dyan, kalas, ready. Macro. Kumaliwa ako na Lolotech, kinakatek. Patermal tayo, patermal. Ready, one. Ano si Winter? Ito na, SCA, wag niyo pasukin, wag niyo pasukin. SG, Okay, macro lang, tol, macro lang, low MP lang, dito lang, tol, dito lang. SG na sa billboard. Okay, macro, palubak, tulak palubak. MP na sa base Eh, na. tulak palubak. Sandwich par. Sandwich tayo. Okay, sige, kaya yan. Sila mo. Iya, palag. Okay ako dun. Okay, yung daan, hindi na mamatay. Gagawin na tayo ni Billboard. Pasok billboard, dali, habol pa tayo. Ayun, oh. Ano, pasok billboard. Bus RS, oh. Buhay po, oh. Gago, nakit. I-barcode yan, pre. Patay niyan. Ina mo, dumaan ka pa dito. Kakatakas ka na nga eh. Tama, Macro. Pamid. Okay, left side ya. Going DB. Okay, going DB tayo. 56 Ito. Tori. Pak. Tangin ay nakabot ng angle eh. Ligad. Tingin balik Eh, nareso ya! Hindi mo, trade nyo, naka-trade gago. Uwe. Naka-trade. Sa pa. Kaya sa gago. Yan naman, ikot na. Son. Ha? Ikot na. Tara, MP Macro. ano DP1 SG billboard. Okay, tara, Macro. Dali. Dito, Macro. Tatlong lata. Ito na, oh. Ito, may ipit. Nakatulala, gagi. Nakatulala yan, baliw. Feel mo lang, boss. Nice one. Winter. Yung ano, Binay uno. pak. Ayun na, MP ba? Galing lubak ko. Kayo bumak. Galing lubak. Kubos yan. Kubusayin niyo yan, tol. Hindi, so Tangina mo, buhay. walang damage. Aray ko, meron palang winter. Eh, pasok billboard yan. Dali, pasok billboard. Gago, napatay pa ako lang. Light ang pa, boss tech. Gago, ayun yung reso. Tang inis, Meron kinain. daw, pasok ka ano daw. Billboard. Kinain niya loob. Ayun na? Tara, Macro. MP pababa ng ano. Sige lang. Macro na, tol. MPTN. Ito na. MPTSD pala ito. Left side niya, tol. Patulong ako sa left side. Yung mga nasa right side, tol. Patulong ako sa left side. Kaya pa, boss? Balik ko lang, boss. Hindi na. Naubos pa ni Wawa. Iubusin nyo. Apak lata. Lata. Pasok lata, ya. Okay, pasok lata. Ay ko. Pasok lata, boss. Habol kay lata. Dali. Wala, akit na yung lolo. Kaya mo na yan. Tingin likod niya, tara, Macro. Tara, pa-takes tayo. Nasa ano to? Nasa car park to. Tara, baba car park. Taxi. Taxi, tara, taxi. Tulak niya na, gagi. Bumifilter lang to. Gi, tulak niya. Gi, basag yan, pre. Naliguran na yan, pre. Ubus na yan, tol. Ubus na. Likod pa yung tuna, oh. Buhay pa yung tuna. Akin na nga yan, tsaka yung KSC, tol. May namatay? Wala. Ay, nareso gago. Nabalik tayo billboard, Macro. Uy, Trade. ano ka nang sumunod sa akin? Sunod dun. Commander yarn. Tara ako. Tangat. Kawawa. Ay, may MP. Sundo. MP. Okay. Wait lang, pa-FB daw, tol. Wait lang. Ay, malawiya. Tara, kunin natin yung mid. Lilipat dito yung SD. Kunin niyo yung mid. Ito pala yung MP.
Mga nakapiyo ba to? Ba't mabagal tumira? Mabagal tumira, gago. Napiyo yata eh. Tore na, tore. Kunin nyo naman na tore, tol. Kunin mo na tore. Ito, Oh, galing Messi, thermal, galing thermal. Ready, 1. Up. Bagag. Okay, basag yan. Tol. Okay, hawak na sa leg, pre. Hawak na sa leg, tol. Hawak na sa leg, pre. Kung ano pa, dito. Ito. Okay, tore nyo na. Kunin nyo na yung tore, ah. Pasok DB na matay, tol. Punta kayo ng tore. Dali. Kunin nyo yung tore, tol. Kunin nyo yung tore. Dali. Balik tayo, DB. DB lang, DB. Nakasulat na DB. Loh, gumugusto ko. Gago, hindi nyo yung skillan. Okay, DB lang. Kunin Ayan, natin. okay na. Ready na, ready. Ito na. 6, Uy. 5, 4, Babaya Hey. pagbigas. 2, 1. Hitable na. Hitable na yun, pre. Putang inang tong episode. Hindi na guys, kasi gusto Naan sila kong putang. Lola, nagdi na kayo. Sige, Lola. Napagalaw! Ina niya, di na ako nakagalaw. Ang haba ng slide, ah. Okay, pasok DB namatay. Pasok DB. Okay, pasok DB namatay. Dali. Set agad. 3, 2, 1. Hitable na to. Hitable na MP. Hitable na yung MP to. Hitable na MP. Okay, cancel ko Winter. Winter likod, ah. Okay, cancel na si Winter. Patay na. Kaboom, tol. Kaboom na. Likod, tol. Kaboom. Oh, balik DB. Paset ako. Ako, boss. Paset ako. Ikaw. Gagi, nabula ko. Ay! Ay, no. Wag. Yan. Pabingin ako, ya. Abot to po sa ay, gago. Di mabot. Nice one. Tulong ya. Galing left side. Tara, pasok mid. Okay, pa left, tol. So, okay, hatid tayo niyan. Sundan nyo yun. Wala ano yan. Solo player. Ito, SG. Nurse. Ayan yan. Hydro. Nurse down, nurse. Tara. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Pasagyan, tol. Putang ina, wala na naman damage. Hayop. Ba't Ang inang ganun? fence. MP pa. Okay, palagpas sa MP, Palagpas sa MP. Wala ko ng heal. Okay, palagpas sa MP, tol. Pasagyan. Oh, pasok mga ano. Ay, kaya na buhay ko. Pasok lata, namatay. Pasok lata. Ay, generator pala to, no? Okay, balik tayo Lata. lata, tol. Dito, Marcos. Dito yung lata. Okay, pasok lata, namatay. Okay. Okay lang. Gago. Naligaw ako. Saan na kayo? Hindi sa likod tol, ah. Tara, 3, 2, 1, tara, Naulan tula pa yun. Tagos tayo pa, DB. Kaliwa. Okay, tagos tayo pa, DB. Kaliwa. Wala. MP likod, galing lata. Paling likod. Tara, slow mo. Nasa DB. Eto ako. Yung SG, baka nasa likod ng SG, tingnan nyo. Check out. Ginabuli Wala. pa angat, dito lang tol, baba lang. Grass lang. Wala likod. Ang bilog lang. Tara, Macro. Paano tayo? Low pasi. Epen tayo. Sige lang, low hydro. Yung SG hinahanap ko, makapal yun, masarap yun. Sige, tulak ni mid tol. Tagos Dito yun. lang. Atin yan. Wala. Saan na yun? Tara nga, pati H tayo nga. MP tower, dead band. Okay. Clear TH. MP dead band. Net band. Macro. Oh. Okay. Sige, sunod na sa macro. Diretso pa mid tol. Ito na, mag-iita Ito, na bilis, tayo bilis, lahat. Yung kaya niya, Gago. pre, oh. Dahil wala sa tama nun. Ayun, oh, basag yan, tol. Basag yan. Ang ina ko, namatay ko. Okay, basag yan, tol. Gusto niyo pa? Ano, Yung ano, pasok halo. son. Ito Lata. pa. Okay, pasok lata. MP pa. Cancel lahat yan, pre. Cancel lahat yan. Five. Gusto niyo MP, tol, ha? Okay. Okay, pasok lata lang namatay. Pasit ako. Oh, take, sayang. Ayun na, patay mo na yung pusa. Balik. Balik lata ya, balik lata. Okay, balik lata, tol. Balik lata para makaset tayo. Ingat sa SD, ha. Ulo. Tara, Macro. Tara, tagos tayo pa, pa DB. Wala ka MX1 lang.
Aba, nagpupunta tong SG. Patayin nyo na nga to. Putanan to eh. Kala ka ng gala eh. Alerta Reso po siya. Nereso. Mako. Pepe daw. Top 1 yan, tinan mo. Ito. Nice one. Okay, diretso. Aking ka. Okay na. Ano mo, tinusok ni Mimi. Tinusok. Makro. Balik na, balik. Si Winter, slowin mo nga, boss Wawa. Slowin mo. Abol yan, slow mo. Ayan o. Find a hole. Pag. Ay, abot pa. Ay, gago, nakancel na. Okay na yun, nasukas. Ay. Tutulak ko, tutulak. Ako tutulak. Oh, atras. Atras siya, gagawin, mamatay kayo dyan. Atras. Atras siya. SG, TN. Ah, tiin daw, SC, 3, 2, 1, baba tayo, baba. Okay, baba, patingin ka. Totoo, kapalo. Kasi tanay ah. Okay, so, dinugod na ni Lolotek, pre. Tulungan niyo si Lolotek. Tulungan niyo naman si Lolotek. Gago, miss na naman ako. Pasok lata ya, pasok lata namatay. Gago, Dali. kinasin pa. Pasok lata. Gago, kinasin pa. Ikot mo. Ang ina nyo ah. Ano, ay mga kuya ko, Up. gago. Up. Ano? Ano ba? Reso Fox. Fox, Reso. Trade. Natitrade yan, natitrade. Itabon na. Pa. Sabi. Dali. Galo tayo, baba dyan, baba. Delay siya ya. Tara, 3, 2, 1, tara, pa-billboard tayo. Billboard. Nandito yung SG, feel ko yun. Paano ako, suka? Kung si Lolo take box nyo. Saan ba? Si Lolo. Check ko na sa ano. Wala dito. Atras. Wala. Atras. Baka nagpopondo sa mga tore. Wala, mid lang dapat ang kukunin dito, Lolo eh. Yun na importante. Yo. Sabi nga, ya. Bye, love you. Mid lang Billboard ah. Sino yan? Matayin. Wala. Ang ina, di makita yung dalawa. Tara, Makro. Feeling ako, Sol. Tara, Makro. Tara, pamid ya. Pamid. Kinuha yung center eh. Tara, pamid. Kinuha na yung center. Hello. Okay, kuha na yung tore na. Okay, lalapit yan dito. Ang bilis magpulasan ah. Ito na, sa Nook ha. Tingin kayo sa Nook, tol, sa macro ko. Tingin kayo dyan ha. Okay, dito kayo pesto, tol, sa macro ko. Pesto kayo sa macro ko. Okay, pesto kayo sa macro ko. Okay, tuloy nyo lang. Ay, natutulak na si Goku. Tanga na, turin-turi pa naman yan. Okay. Right side, tol. Tulong ko sa right side ha. Yung ano. Ubus nyo. Ako yun ang makasi, ang putik. Okay, patay, tol. Ubus. Gago, likod pa. Subo mo to. Likod pa. Pasok DB namatay. Okay, pasok DB namatay ah. Ako nang type to, patay ka sa akin. Pasok DB namatay. Gigi. Push kayo gitna. Okay, push kayo media. Kaya niyo pa dyan, tol. Tara, tulungan ko kayo. Pag. Bumiyo na yung barcode eh. 42 tore. Bitaw mo na, no? Okay, tore. Tingin sa SG ah. Tutulak yung SG. Hindi ko alam kung Pacheck nasaan. Suka pa Pacheck siya. ako. Wait. Nasaan yung SG? Ano yun? Paset niya ako, Nok. Amat. Mid lang naman babantayan natin. Aling Nook SG. No, Nook SG daw. Tignan nyo na yung sa panok, tol. Huwag nyo nang puntahan, tol. Pupuntahin dito, pre. Siguro kung mauna dyan, magtotore. Ayun na, tol, oh. Ready? 1. Up. Na-cancel na ni Lolotek, pre. Follow up. Bag. Utang na mo, MP Wilson. likod. Gago, likod. MP palikod. Sige, palag pa sa buhay. Bawas pa. Hindi nag-ihil. Oo, kinangin. Okay, bawas lang. Pasok DB namatay. Pasok DB. Okay, pasok DB mga boss. Okay, pasok DB, dali. Hoy, City. Ayaw nyo. Dali, waiting kami. Wait lang, tol. Huwag mo na kayo gumalaw, pre, para kompleto tayo. Sika, yun, pumasok, oh. 6, Pero kaya no. 5, 4, 3, 2, 1. Hetabol na, tol. Hetabol na.
Ayos lang. Etable na. Si Goku na naman nakakalaban ko dito. Pag, cancel yan, tol. Ito pa, tol, sa pambabaw. Pag, double kill. Ubusin. Si Kyla, pre. Pang. O, balik na. Pasok DB na matay, tol. Pasok DB. Balik na. Ubusin. Pasok DB na matay, tol. Pasok DB na matay, ah. Pasok DB na matay. Dali. Galaw. Okay na. 3, 2, 1, tara. Tulak tayo pamilya. Ito na, MB. Banatan nyo na agad. Nice, slow. Patay ka na, boy. Tara. Sige, tulak. Trade. Yeah. Tulak. Lolotek. Tulak mo. Puta, nagtakbo ka mag-aago. Likod lang. Baliligad. Itabalan. Ready, 1. Up. Si Kyla talaga, tulala. Bago, cancel ka sa akin, boy. Bago ka, cancel. Look. Cancel pala yung ano, bulubula. Puta. Putang ina mo. Ay. Yung MP, yung Ay, barcode. laban pa. Putang ina, mamamatay ako. Saan yan, Son? Ano ito? Bas? Hindi, generator. Ina, matay ako. Ayun, tubig mo, oh. 30 minutes, saglit lang. Okay, pasok generator. Nga na, makapalaban na tayo. Okay, palagyan. Oh, balik na. Wala na kalaban. Bak na, wala nang kalaban. Wait lang. Tara, 3, 2, 1, tara. Push time. Positi nga, Boss Ashu. Please, mwa. Med. Uy, Ganda si lang MP. natin. Kenji Ha? Nitur. Ha? Likod. Likod daw, baling likod. Ikaw, Ah. DMP. Kenji Nitur. Okay, Lolotek, una. Lola, teka, Ano, sila Ang ina mo, wala repeat, oh. Bong, gamin yan. Balik. suka ng dulo yun, pero suntok sa likod. Balik. Build daw ya. Balik. Tara, 3, 2, 1, tara, Mako. Asan na naman yung Ayun na. SG na to? Ang hirap hanapin ang butang. Lilit ng mapa eh. Ay na lang sa Goku gitna. ya. Bag, tangin na mo. Ito na. Galing dito. Tama, Red. Na. Ready, 1. Up, gago, cancel to lahat, pre. Ang ina Si mo. Mac ko natulala, oh. Si Mac natulala. Ito ba si Winter, yo? Mac. Si Gabi. Boy pa yung Gabi. Pasok TV namatay. Pasok TV namatay. Oh, balik na. Balik na. Dali. Set na. 3, 2, 1. Para Mac. Okay, Mac, tol. Tingin Mac. Ito na, oh, si Kylo, puta, magtutore talaga siya, oh. Ayun na, pre. Tulak na. Si Kaboom, oh. Bakit dire-diretso din, eh, oh. MP pa. MP pa daw. Gago yung mouse ko, di ko makita. Paray mo. Ito pa, oh. Ayun. Oh, Sir Martin, narinig mo. Tangino, matay ako dyan. Patay nyo sila, Lalo. Pasok lata. Ang hirap Lata. Nagawa na naman, oh. Awatin niya, nagawa na naman. Abi yung puta. Awatin niya. Ano yun? Sabi ka, boss. Okay na, 3, 2, 1, tara, padibi tayo. Makro. Tama ka. Mga 11 kills na ako, pa-chuplets. Ito. Tama na, wrong. Tangin na mo, wrong turn. Andito yan, sa gitna. Andito yan. Ito. Gago. Nakamakro ang puta. Hydro, ito. Dikit-dikit, oh. Pag-akin lahat yan. Tangin na, sumapang sila mo kaputa. Bas. Set. Wala na, patay na ako. Ito, gago, sasubusigaw ako. Son, porta, mid. Lata sa Wait, tara, 3, 2, 1, tara. Pasok. Nakamakro lang yata yung hype na yun, eh. Kaliwa kayo. Wala, ito. Dikit-dikit, oh. Likod MP. Son, likod MP. Tangin na. Pinakasin yung MP. Palag. Gago. Kulit na po. Patras sila eh. Patras yung gago. Pasok TV, ha. Pasok TV. Pasok TV, dali din. Alam mo mga team na. Nakikita ko na yung wave ng Koy Pinoy doon, ah. Pasok TV, hello. Ayun na. 5. Kalat, 4. 3. Kalas. Gago, itabol lang, pre. Itabol yung iba dyan. Tangin ng swordsman to, di makapatay. Mamatay ako. Tulong niya ako. Ay, loko.
Yapay lang kuya. Aray ko. Nice one. Winter, patay itong winter. Ako DOD. Nakailang kills na ako. Uy, 11:23 na ako. Uy, tubo mo to, ha? Tubo mo yan. Pasok DB, namatay. Pasok DB, DB. Wala si Lolotik ah. Wala si Lolotek? Yan nangyari. Teka niya kay Lolotek. Tama ko. Base Nangyari kay yata. Lolo. Yan na. Ay, doon puta. Gaginonahan yan. Grabe naman yung slide nun. Ang slide ko, pabalik hanggang nakaraan eh. Dikit-dikit yan. MP pa. Okay, Baras Ares. Okay, palaga mo. Bag. Sakit na sa'yo. Pasok DB. DB. Okay, pasok DB. Busy ako. Wait lang. May ko, wala kaya palang hina namin, wala si Lolo. Tara, 3, 2, 1, tulak mid, ready, 1. Up, itabol na yung tulo. Pakak. Sige, tatakbuhan, Winter, patay ka na. Eto ba, SC pa, sige palag. Gago palagan nyo. Pagang. Sige, palagan nyo, pre. Sige, na-cancel na, pre. Uy, tulak nyo. Tangkin, hindi na kaya. Sayang. Kaya? Nawalan tayo ng kakampi. Alam niya. Pasok DB. Okay, DB tayo, tol. Balik kayo yung DB, tol, pag di na kaya. Hitable yan, puro hitable yan ha. Puro hitable yan. Tara, dito ka, tara, sa likod, tol, sa likod. Tax, rewo ka pa. Anong tal niyan? Tama, bro. Eto na, mga katulala! Okay, banat! Okay, banat, tol, MP pa. Tulak nyo. MP pa. Pasok ano? Ano ba to? Bas. Pasok bas. Okay, pasok bas namatay. Okay, pasok bas. Di ko kaya yun. Tara, okay na. Mag-isa at sulo. Pa-generator. Okay, Kaya ako pa-gen tayo. alay. Okay, pa-gen tayo. Ako alay. Okay, Nasa ulan si Lolotik ah, Son. Nasa ulan si Lolotik. Sige lang. Hop. Ganyan talaga eh. Wala tayong magagawa. Tara, Mako. MP oh. Ito na, oh! No. Tulala yarn. Ilan pa lang kayo? Ito hindi, so gagawin mo puso. Mangro. Bago. Mangro, diretso lang. Wala naman debuff dito. Ito na, left side to. Laraban na to. Walang MB yan, ha. Gagawin si Carp, pantapang, sumugod, oh. Patay ka na, boy. Kaila, boy. Bus ba, tol? Pagkago nareso ako. Putang ina. Nareso ako. Bago, bus. Pasok DB namatay. DB. Balik DB, ya. Tangin na lahat chaos, oh. Gago kayo, oh. Suga pa kayo, ah. Ano na, libre masahe ah. Wait lang, relax na kayo. Tara, tayo ito, makram. 5G na tayo sa ito. Nada. Ito na! Nagtatakbuhan! Ito na! Kajing! Ready, one! Pag! Ang ina, di makapatay. Likod ko! Pineya! Wala ako napatay doon. Beso nyo. Kanino yun? Tangan mo tayo gutom yun, ah. Putang lang yan. Malakas na yan. Lakas na yung mga tangin. Makro! Ikot lang. Wala naman namatay, di ba? Ikot lang. Nagtatore yan. Stop na tayo. Nagtatore si Goku nagtatore. Nagawa ng pangarap. Gago, naka 21 na siya. Hindi yan. Gago si Kakao na mo pa. Katok. Patay ka na, uno boy. Ubusin yung tulo. Dempi likod. Paling likod. Saan papasok sa? Paling likod. Pasok DB namatay, tol. Pasok DB agad. Wala akong city pala. Pasok DB namatay, tol. BBL ko agad. Tingin likod, baka bumaba dyan sa slide, Basasyo pa city. I love you. Tara, 3, 2, 1, tara. Tusok tayo pamit. Left side, tol. Left. Wala. Tara. Paano tayo hide? Okay, ito, son, dito. Dito masok. Tara, di kita. Takbo! Ano, mawala pang city to. Wala, cancel na to. Ay, aray ko. Ito mapideya, pre, oh.
Combo mo. Preso yan. Pasok ano ba to? Pasok, namatay. Boss mo pa bigyan ako, boss mo. Ito na MP, galing gitna ha. MP. Relax lang. Set lang guys. PL muna. Tara, 3, 2, 1, tara tulak tayo pa right side tol. Hard right. Sige, hard right tol. Goku yan, si Goku. Sige ako. Ano ba pangarap yan? Okay nang ina. Ito lang, MP tol, MP. Thermal side. Gogo na wala. Likod MP. Galing ba? Likod. Paling agad likod. Ready, 1. Tangin na mo, naka-previous ka pa. Nilait, gago. Nuno, patayin yan. Tingin sa SG. Baka papasok na ng bigla yun. Kago, nag-heal sila sa nurse mo. Tayo FS yan. SG na lang, tingin SG niya. Balik. Pin. Tali, dati si Goku. Tutore. Oy. Takbo. Wala. Ito na. Si number 5 oh. Oy. Ay. Dito lang tol. Makro lang. Mamaya lang wala. Nareso. Lapitan nyo. Number 5 siya yan, number 5. Ito pala yung SG ako. Pasok Gago, nag-server na. Tangin na. Lakas din. Pasok siya eh. Wala tayong magagawa. Ay, sa likod ha. May mga gago. May nagtutore si Goku. Ay, ang lakas ng pangarap niya. Ako nag-server list din. Nag-server list din. Hydro. May namatay ba? Number 5. Ito. Galing thermal. Tara. Okay. Ay, hindi ko alam yung IGH. Hindi ko mabanggit. Tayo naman eh. Boss, yung problema mo, boss, nakadura ako konti. Ito na! Si Deso! Pakro, magitna ulit. Pakro. Padibi. DB. Sunduin niyo si Kong. Ito na! Kalaban! Gago, huwag niyo atrasan! Patay ka na, Garp. What the fuck, Garp? Likod MP. Likod MP. Kaya paling agad MP. Paling MP, tol. Sige, patay na si Winter, tol. Pasok DB namatay, ha? Pasok DB. Op. Ilag lang. Punyeta. Pasok DB namatay. Anong ginagawa niyo dito sa putya? Bumubumbi? Yeah, pasok DB. Okay na tol. In 3, 2, 1. Tara, patulak tayo mamidya. Baka nagtutorin ng mga buwan na to eh. Kago si Timso. Natulala pa oh. Banatan nyo. Ito may MP oh. Tulak. Likod SG galing langit. Likod, Pideya. Likod, Pideya. Nagtutore. Inipilit. Wow, patay ka na, Mac. Patay ka na, Mac. Tulak. Ay, meron pa. Ubus. Tangin na mo, naka-previous ka. Pasok TV namatay. Update ang puto. Tayo, balik kayo dito. Kawawa na pa yung mga kasama natin. Balik kayo dito, tropa. Pideya pa ba? Amin, tatlo lang yan. Tara, gitna. Ipilit yung SG. Huwag nyo turin yan, uy. Ito na, right side. Wow! Tapay mo kuhan. Kuhan mitaw kabalingan. Wala. Either side. Look side. Thermal MP Thermal MP. Thermal MP. Sige lang. Dito lang tayo. DB side lang. Tayo na, no? Ito na, asap ako. Patay nyo na yan. Atras agad. Dali, baka mag-tore itong... Mid. Nagtutore. Ready, one up! Pagamatay ako! Aray ko! Shitty. Ubusin niya. Pasok DB namatay. Dali. Pasok DB namatay. Balik kay DB. Magtutore. 30 seconds ha, dali. 30 seconds. Wala, ubos na. Ubus na daw. Ayan pa, gagawin yung ano. Ipupuso pa si Goku. Nasa na? Patay ka. Ay, buso ka. Ito. SG. DB pumasok SG. DB pumasok SG. DB. Tara. Balik. Ay na, magtuturo sila. Gago, pupuso pa si Garp po. Kinaltokan sa mukha. Sinalo yung dalawang tornado, Gogo. Kaya ubos. Kaya si Tol.
Ubus na lubos, ubos. Nice, mga boss. Nice. Oy, CW. Kunin natin yung Nice. CW. Ay, CW tayo mga boss. Nice, Lolo Tech. Bonsa ko, Lolo Tech. Thank you.